ሰላም ሰላም ውድ የኢንሴንሻል ኤዱኬሽን ቲዩብ ተከታታዮች በዛሬው የኬሚስትሪ ትምህርት ቪዲዮ እየላችሁ ቀረብኩት ለ12ኛ ክፍል እና ለሪሚዲያል ኤግዛም ለምትፈተኑ ተማሪዎች የሚሆን ከግሬድ 11 ዩኒት 2 አዲሽናል ኩዌስችን ለኢንትራንስ ኤግዛምም እንዲሁም ደግሞ ሪሚዲያል ኤግዛም አሁን በቅርብ ጊዜ ለምትፈተኑ ተማሪዎች የሚያገለግል ወሳኝ ጥያቄዎችን ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። ዛሬ ክፍል 2 ነው የምናየው። ካሁን በፊት 20 ጥያቄዎችን አይተናል። ዛሬ ደግሞ ሌላ ፓርት 2 የምናየው ማለት ነው። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ሼር፣ ላይክ እያደረጋችሁ ኬሚስትሪን ከኔ ጋር በሰፊው መማር ትችላላችሁ። ወደ መጀመሪያው ጥያቄ እንግባ። Question 21. The d Broglie wavelength is associated with a particle of mass 10 to the power of -6 kilogram moving with a velocity of 10 meters per second is A. This one, B, C, D. እነዚህ ነገሮች ቢሰጧችሁ ስፒድ እና ማስ ተሰጥቷችኋል። ዌቭሌንግዙ ምን ያክል ነው ጥያቄው። ይሄን አብረን መስራት እንችላለን። ማስ ኦፍ ዘ ፓርቲክል which is equal to 10 to the power of -6 kilogram እንዲሁም ደግሞ ስፒድ ተሰጠናለች። ስፒድ which is equal to 10 meter per second ነው የተጠየቅነው። ዌቭሌንግዝ ነው። ዌቭሌንግዝ ለማግኘት ዌቭሌንግዝ which is equal to Planck constant over what mass times velocity ነው። Planck constant 6.626 times to the power of -34 joule second ነው divided by 10 to the power of -6 that means mass kilogram multiplied by velocity 10 ነው ማለት ነው። ይሄን ስታካፍሉ wavelength which is equal to 6.626 times to the power of -29 ታገኛላችሁ። 29 ሜትር ማለት ነው። ይሄን ያክል ቫልዩ እናገኛለን። -29 ሜትር ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ ወደ ቀጣዩ ጥያቄ ስንገባ የዚህ መልስ እንግዲህ ዲ ሆኗ ማለት ነው። question number 22. Consider the ground state of chromium atom with atomic number 24, the number of electron with the assumed quantum number L which is equal to 1 and L which is equal to 2R respectively. ምንድነው chromium atom number እዚህ ላይ የተጠየቅነው ምንድነው? Consider the ground state of chromium atom with atomic number 24, the number of electron with the assumed quantum number L1 and L2R respectively. እዚህ ላይ እነዚህን ምርጫዎች ተሰጥቷቸዋል። ምንድነው ጥያቄያችን? አቶሚክ ነምበር ተሰጥቷል። assumed quantum number 1 ላይ እና assumed quantum number 2 ላይ ምን ያክል ኤሌክትሮኖች እንዳሉ respectively ተናገሩ ነው የሚለን። አብረን እንመልከት። chromium with atomic number 24 L1 ላይ እና L2 ላይ respectively ምን ያክል ኤሌክትሮኖች አሉ ነው ጥያቄው። ይሄንን በመጀመሪያ ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ትጽፋላችሁ። አርገን 4s1 3d5 ነው። ይሄ ሾርት ሃንድ ሪፕሬዘንቴሽኑ ግን ሎንግስቱ መጻፍ አለባችሁ ምክንያቱም L1 ማለት p ነው። ስለዚህ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 no 4s1 3d5 ነው። ስለዚህ L1 ማለት p ኦርቢታል ማለት ነው። p ኦርቢታል ከ2p ትጀምራላችሁ። ያ ማለት 2p here 3p እንደገና ደግሞ L2 ብለን የምንጠራው ደግሞ d ነው። ስለዚህ d ላይ ደግሞ 5 አለ። ስለዚህ መልሳችን 6 + 6 12 ኤሌክትሮን in L1 አለ and 5 ኤሌክትሮን in L2 አለ ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ አይነት መልክ መመለስ ያላችሁ 12 and 5 ናቸው ማለት ነው። so the answer is B. The answer is B. Question 23. Bohr model can explain A. the solar system, B. the spectrum of hydrogen molecule, C. the spectrum of hydrogen atom only, D. the spectrum of an atom or ion containing one electron only. So the answer is እዚህ ላይ ቦር አቶሚክ ሞዴል ሌላኛ ስሙ ሃይድሮጅን አቶሚክ ሞዴል ነው። ስለዚህ ቦር ይሰራልን አንድ ኤሌክትሮን ስላላት እንዲሁም አንድ ፕሮቶን ስላላት ሃይድሮጅን ብቻ ነው። not hydrogen molecule but it is hydrogen atom. So the answer is the spectrum of hydrogen atom only. እንደውም ሊሚቴሽኑ ስህተቱ ከሚባለው ነገሮች መካከል ለሃይድሮጅን አተም ብቻ በመስራቱ ለሌሎቹ የሱ ቲዮሪ ፌል ያደርጋል ይበላሻል ማለት ነው። ስለዚህ ሲ ነው መልሱ። question 24
The correct set of 4 quantum number for the valence outermost electron of rhabdium with atomic number 37 is እንግዲህ አቶሚክ ነምበሩ 37 የሆነ ራብዲየም ቢሰጣችሁ አራቱ ኳንተም ነምበር ፈልጉ ነው የሚለን። እነዚህን አማራጮች ተሰጥቷቸዋል። ወደ መልሳችን ስገቡ ለዚህ ጥያቄ ምንድነው ራብዲየም RB with atomic number 37 ተሰጥቶናል። አራቱን ኳንተም ነምበር ለማውጣት ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን መጻፍ ነው። ሶ ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ኦፍ ራብዲየም which is equal to በደንብ አድርጋችሁ ታስቀምጡት 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 20 3d10 30 5s2 38 ነው የሚመጣላችሁ። ይሄ ማለት እኛ ደግሞ 37 ያለን 5s1 ማለት ነው። 5s1 ይህ ማለት እስከዚህ ድረስ በምትወስዱበት ጊዜ 4s2 3d10 4p6 4p6 36 ከዛ 5s1 4p6 5s1 ስለዚህ ክሪፕተን 36 ይዝልናል። ፋይናሊ 5s1 ይመጣ ማለት ነው። እዚህ ላይ n ማውጣት ትችላላችሁ። n ማለት ላርጅ ኮኤፊሺየንት ነው it is 5 and l ማለት ደግሞ ሰብ ሌቭል ነው 0 ml ማለት ደግሞ from -l up to 0 ነው። ስለዚህ 0 ብቻ ነው ያለን። ms ብለምጠራው ላስት ኤሌክትሮን የሚገኘው አንድ ኤሌክትሮን ብቻ ነው አንድ ኦርቢታል ላይ ያለችን። ስለዚህ 1/2 or -1/2 ብቻዋን ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ይሄ ነው 500 1/2 500 plus or minus 1/2 so the answer is A መልሳችን A ነው ማለት ነው። question 25 predict the total spin in nickel plus 2 ion total spinun የኒኬል ፕላስ 2 አዮንን ፈልጉ ነው የሚለን። አብረን እንመልከት። ለዚህ ጥያቄ ኒኬል with atomic number 28 ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽኑ አርገን 4s2 3d8 ነበር። but nickel after losing 2 electron nickel plus 2 ስታደርጉት ደግሞ s ላይ ያለውን ኤሌክትሮን ቶታሊ ያስወግዳ ማለት ነው። so 3d8 ብቻ የሚቀራቸው። በመጀመሪያ ሁሉ ጊዜም ከአውተር ሼል ነው ኤሌክትሮን ሉዝ የሚደረገው። ስለዚህ እዚህ ላይ ያለን ዲ 5 ኦርቢታሎች አሉት። እነዚህ 5 ኦርቢታሎች እነዚህን እንዴት ማስቀመጥ ትችላላችሁ? ፔር አፕ 8 ኤሌክትሮን 3d 8 ማለት ይሄ ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ፕላስ 1/2 ማይነስ 1/2 ፕላስ 1/2 ማይነስ 1/2 ወደ ላይና ወደ ታች ማለት ነው። ስለዚህ ፕላስ ኦር ማይነስ 1/2 የሆነ ማለት መልሳችን so the answer is C. question 26 a mono energetic electron beam with de Broglie wavelength of x angstrom is accelerated till its wavelength is halved by what factor it is kinetic energy changed? ጥያቄው ምንድነው? a certain de Broglie wavelength x angstrom ቢሆን ይሄ ደግሞ በዌቭሌንግዙ ግማሽ ብናደርገው ምን ያክል ኬኔቲክ ኤነርጂ በምን ያክል ፋክተር ኬኔቲክ ኤነርጂ ጨምሯል ማለት ነው። ስለዚህ አጠያየቁን በደንብ ነኝ። certain wavelength የመጀመሪያው wavelength half of wavelength 1 ብታደርጉ የመጀመሪያው wavelength half ብታደርጉት ኬኔቲክ ኤነርጂ ምን ያክል ነው ጥያቄው። በምን ያክል ፋክተር ጨምሯል ነው ጥያቄ የሚለን። ሶ ይሄን ለመስራት wavelength 1 which is equal to Planck constant over square root of 2 times mass times kinetic energy አለችን and wavelength 2 ብለን የምንጠራው ደግሞ Planck constant over square root of 2m kinetic energy ነው። but wavelength 2 ማለት half of wavelength 1 which is equal to h over what square root of 2m kinetic energy ይመጣልናል። ስለዚህ ይህን ሁለቱን ኢኩዌሽኖች ማድረግ እንችላለን፣ ሬሾአቸውን መስራት እንችላለን። ስለዚህ እንሰሩ ምንድነው ታደርጉት wavelength 1 which is equal to h square root of 2m kinetic energy 1 እንበለው። ይሄንን both side square እናድርግ። wavelength 1 square which is equal to h square over 2m kinetic energy 1 ይመጣል። ይሄ ምንም wavelength ሳንጨምረው ሳንቀንሰው
ሁለተኛ ደግሞ ዌቭሌንግዝ ስትጠቀሙ ዌቭሌንግዝ 1 over 2 which is equal to Planck constant over square root of 2m kinetic energy 2 ማለት እንችላለን። ስለዚህ both side square ስታደርጉት ዌቭሌንግዝ 1 square over 4 which is equal to h square over 2m kinetic energy 2 ማለት ትችላላችሁ። ከዚህ ሁለቱን ሬሾ መፈለግ ትችላላችሁ። የዚህኛውን ሬሾ ይሄንን ለዚህኛው ማካፈል እንችላለን። ከዛ ይሄን በመታካፍሉበት ጊዜ የምታገኙት ምንድነው? ዌቭሌንግዝ 1 ስኩዌር ዌቭሌንግዝ 1 ስኩዌር ያው መጣፋት ይችላል አንዱ ለአንዱን ስታካፍሉ ማለት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው ዌቭሌንግዝ ለምሳሌ ዌቭሌንግዝ 1 ወይም ኬኔቲክ ኤነርጂ 1 ኦቨር ኬኔቲክ ኤነርጂ 2 ብለን እንደምንጠራው ማለት ነው። እዚህ ላይ የምታዩት እዚህ ላይ ዌቭሌንግዝ 1 ስኩዌር ዲቫይድ ባይ ዌቭሌንግዝ 1 ስኩዌር ኦቨር 4 ብታደርጉ ኢነርጂ ወይም ዌቭሌንግዝ 1ን ለዌቭሌንግዝ 2 ብታካፍሉ ማለት ነው which is equal to this number divided by what this one ነው። ይሄን ስታካፍሉ ይሄኛው በዚህ ነው ይጣፋላችሁ 2m በ2m ይጣፋላችኋል። ምን ይቀራ ማለት ነው? እዚያ ላይ ደግሞ l1ን በl1 አጥፍታችሁ 1 over 4 ይመጣላችኋል። 1 over 4 which is equal to kinetic energy 2 over kinetic energy 1 ይመጣላችኋል ማለት ነው። ሶ ሪሲፕሮካሉ ማለት ነው 4 which is equal to kinetic energy 2 divided by kinetic energy 1 ይመጣ ማለት ነው። የማት kinetic energy 2 which is equal to 4 times kinetic energy 1 ማለት ነው። ስለዚህ በአራት እጥፍ ጨምሯል ማለት ነው። 4 times the first one. Okay, A 8B6 C 4D3 so the answer is C. መልሳችን C ነው ማለት ነው። 27 the electron identified by the quantum number n and l given that first n4 l1 second n4 l0 third n3 l2 and fourth n3 l1 can be placed in order of increasing energy from the lowest to the highest ነው የሚለን። ቀላል ጥያቄ ነው። ምንድነው የምታደርጉት? እዚህ ላይ የተሰጠን n4 ቢሆን l1 ሲሆን ይህን ስታነቡ 4p ማለት ነው። 4 l1 means p ማለት ነው። እንደ ደግሞ n4 l0 ማለት n4 l0 ብለን ጠራው ደግሞ 4s ማለት ነው። ሌላው n3 l2 ማለት ደግሞ 3d ማለት ነው። 3d እንዲሁም ደግሞ n3 l1 means 3p n3 l1 means 3p። ስለዚህ እነዚህን ኦርደር ማድረግ እንችላለን። 4p አለ 4s አለ 3d አለ 3p አለ። ስለዚህ 3p less than 4s 4s less than 3d 3d less than 4p this one is the answer። ይህ ማለት በአነጋገር በኦርደር ስታስቀምጧቸው 3p means this one 3p 3d 4s 4p ይሄ ኦርደር አላቸው። ከትንሽ ወደ ትልቅ ስለተባል 4 less than 2 2 less than 3 3 less than 1 ይሆናል ማለት ነው። 3 less than 1 ስለዚህ 4 2 3 1 4 2 3 1 okay A 8B6 C 4D3 so the answer is C መልሳችን C ነው ማለት ነው። 27 the electron identified by the quantum number n and l given that first n4 l1 second n4 l0 third n3 l2 and fourth n3 l1 can be placed in order of increasing energy from the lowest to the highest ነው የሚለን 4 2 3 1 so the answer is A መልሳችን A ነው ማለት ነው። question 28 what is the wavelength the de Broglie wavelength associated with the ball of mass 1 kilogram having the kinetic energy of 0.5 ስለዚህ ይህን ጥያቄ የምንሰራው እንዴት አድርገን ነው? ኪኔቲክ ኤነርጂ ተሰጥቷቸዋል። እንደያ ደግሞ ማሱ ተሰጥቷቸዋል። የፓርቲክል ማስ 1 ኪሎግራም ነው። ስለዚህ what is de Broglie wavelength ማስ እና ኪኔቲክ ኤነርጂ ሲሰጣችሁ ሁልጊዜ የምንጠቀመው ፎርሙላ ምን ይሆናል ማለት ነው? ይሄ ነው። እዚህ ላይ given mass which is equal to 1 kilogram and kinetic energy which is equal to
0.5 ጁል ነው። the Broglie wavelength which is equal to Planck constant over square root of 2m kinetic energy ይሄን ያለን ሶ መተካ ብቻ ነው። so 6.626 times to the power of minus 34 divided by square root of 2 times mass 1 kilogram 1 2 times 1 ማለት ነው times 0.5 ነው። ይህ ማለት እስቲ ያለውን ብቻ ስታበዙት 1 ይመጣላችኋል። ስለዚህ square root of 1 ነው ይመጣላችሁ። ሶ ይሄን ነምበር ስታከፍሉ የምታገኙት ራሱ ነው ማለት ነው 6.626 times to the power of minus 34 ይሆናል ማለት ነው። so the answer is a መልሱ a ነው ማለት ነው። a okay, question 29 the orbital diagram in which Hindus principle is violated is a this one b c d ተሰጥቷችኋል። ቀጥታ መስራት ትችላላችሁ። ሂንዱስ ፕሪንሲፕል የምንጠራው እያንዳንዳቸው ኦርቢትን ሃፍ ፊልድ ሳታደርጉ ፔር አፕ ማድረጋችሁም። ስለዚህ ኤ ላይ የምትወስዱት ይሄ ትክክል ነው። አንድ ኦርቢታል ላይ ብቻውን ለምሳሌ ይሄ ኤስ ኦርቢታል ነው ፔር አፕ ማለት ትችላላችሁ። ግን ፒ ላይ ስገቡ ይሄ ቫካንት እስካላችሁ ድረስ ክፍት ቦታ እስካለ ድረስ እዚህ ላይ ፔር አፕ ማድረጋችሁም። ስለዚህ እያንዳንዳቸው ሃፍ ፊልድ ነበር መሆን የነበረባቸው እና መልሱ ኤ ነው። የጣሰው ኤ ነው። ሌሎቹን ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ትክክል ነው። ሲ ትክክል ነው። ቢ ትክክል ነው። ትንሽ እዚህ ላይ ሉዝ የተደረገ ኤሌክትሮን ሉዝ ካደረገ ከኤስ ላይ አንድ ኤሌክትሮን ሉዝ ካደረገ ኤስ1 ብቻ ይሆናል። ከዛ በኋላ ደግሞ ወደ ፒ መግባት ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ቢም ትክክል ነው። ዲ በዚህ አይነት መልክ ይቻላል። ሶ ዘ አንሰር ኢዝ ኤ ማለት ነው። question 30 what is the wavelength of radiation emitted produced in a line in the Lyman series when an electron fall from fourth stationary state in the hydrogen atom? ጥያቄው ኢነርጂውን ነው። what is the wavelength of the radiation emitted produced in line in the Lyman series when an electron fall from fourth stationary state in the hydrogen atom ነው with Rydberg constant ወይም wave number ተሰጥቷቸዋል። RH in terms of wave number 1.1 times the power of 7 ሜትር ኢንቨርስ ነው። this one is wave number or 1 over wavelength ማለት ነው። 1 over wavelength ኮንስታንት ነው የተሰጠን እና ጥያቄው መስራ የተጠየቅነው wavelength ነው። ዋና ጥያቄ ምንድነው? ከN4 ወደ N1 ኤሌክትሮን ትራንሲት ብታደርግ ወይንም ኢሚሽን ላይት ይኖረዋል የራሱ። ጥያቄው እዚህ ላይ ኢነርጂ መስራት ነው። በመጀመሪያ wavelength ለመስራት ኢነርጂ መስራት አለባችሁ። RH ተሰጥቶናል። RH ማለት 1 over wavelength which is equal to 1.107 times to the power of positive 7 ሜትር ኢንቨርስ ነው ማለት ነው። ይሄ 1 over wavelength ነው። ስለዚህ ኢነርጂውን እንፈልግ። በመጀመሪያ ከN4 ወደ N1 ብትመጣ that means change in energy which is equal to 2.18 times to the power of minus 18 joule into 1 over n final square minus 1 over n initial square ነው። ይህ ማለት ደግሞ በያነጋገር 1 over n final square means 1 over 1 square minus 1 over 4 square ማለት ነው። ይህ ማለት በያነጋገር ስንት በጣማት ነው? 15 16ኛ ይመጣልና ማለት ነው። 15 16ኛ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ኔጌቲቭ ነው ይመጣልን። ኔጌቲቭ ኢሚሽን ላይት ነው። ይሄን ያክል ቁጥር እናገኛለን። so this means divide by what 51.6 እንደማለት ነው። ስለዚህ change in energy which is equal to 2.18 times to the power of minus 18 joule into 50 over 60 ይመጣልናል። ይህ ማለት በያነጋገር ማለት ነው 2.18 times to the power of minus 80 multiply by 60 divided by multiply by 50 divided by 16 ነው የምናደርገው። ስለዚህ ይሄ መልሱ ምንድነው ማለት ነው 2.04 times to the power of minus 18 ጁል ነው። it is negative number። እኛ ግን wavelength ስለምፈልግ ምንም አያስፈልግም። ዋናው ኢነርጂው ግን ኢሚሽኑን ኔጌቲቭ 2.04 ነው ይመጣልን። wavelength ማግኘት እንችላለን። change in energy which is equal to negative 2.04 times to the power of minus 18 joule ነው። wavelength ማግኘት መቻል አለብን። we have 1 over wavelength here ስንሰጥቶናል 1.107 times to the power of
ፖዚቲቭ 7 ምን አለ ማለት ነው ሜትር ኢንቨርስ አለ ማለት ነው። ይሄንን ወደ ዌቭሌንግዝ መቀየር ይቻላል። ምክንያቱም ቼንጅ ኢን ኤነርጂ which is equal to ፕላንክ ኮንስታንት ታይምስ ስፒድ ኦፍ ላይት ዲቫይድ ባይ ዌቭሌንግዝ አለን። ስለዚህ 1 ኦቨር ዌቭሌንግዝ ብለን የምንጠራው 1 ኦቨር ዌቭሌንግዝ which is equal to change in kinetic energy over what hc ነው። change in kinetic energy over hc ነው። ይሄንን ሪቨርስ ማድረግ ይቻላል። ሪቨርስ ታደርጉት ዌቭሌንግዝ which is equal to hc over what change in energy ነው ማለት ነው። ዌቭሌንግዝ which is equal to hc over change in energy ይመጣ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ሪስፕሮካል ብቻ በማድረግ ሌላ ስራ አለመስራት ትችላላችሁ በዛ አይነት ማለት። ስለዚህ ይሄ hc over change in energy ማድረግ እንችላለን። ሶ wavelength which is equal to hc over change in energy 6.626 times to the power of minus 34 times 3 times to the power of 8 ይሄ speed of light ነው divided by ስንት ነው ማለት ነው change in energy 2.04 times to the power of minus 18 ጁል ይመጣል። ሶ wavelength which is equal to ለዚህ ጥያቄ wavelengthዛችን ምን ያክል ይሆናል 9.74 times 10 to the power of minus 34 plus 26 ይሆናል ማለት ነው። ይህ ማለት ደግሞ በአነጋገር 9.74 times to the power of minus 8 ሜትር መጣ ማለት ነው። ሶ መልሱ ይሄ ነው ማለት ነው። ኦኬ የተሰጠን በናኖሜትር ስታስቡት ያገኘነው 9.74 times to the power of minus 8 ነው ያገኘው እኛ 9.74 times to the power of minus 8 ነው። this means 97.4 ናኖሜትር ነው መልሱ ማለት ነው። እዚህ ላይ ከተሰጡ ምርጫ መካከል ኤ የተሻለ መልስ ነው ማለት ነው። 31 Rutherford carried out experiment in which a beam of alpha particle was directed at a tiny piece of metal foil. From this experiment, he concluded that, look, Rutherford carried out experiment in which a beam of alpha particle was directed at a thin piece of metal foil without deflection. From this experiment, he concluded that A. Electrons are massive particle. B. The positively charged particle of an atom are moving about with the velocity of approach the speed of light. No. C. The positively charged particle of atom are extremely small and extremely heavy particle. D. The diameter of electron. So the answer is እንግዲህ ራዘርፎርድ ከሰራ ኤክስፐሪመንት መካከል ኒኩለስ እና ያገኘው ፖዚቲቭ ፓርት ኦፍ አን አተም የሚባለው ኒኩለስ ብሎታል። እሱ ደግሞ ኤክስትሪምሊ ስሞል እና ማሲቭ እንደሆነ ነው የሚያሳየን። ሶ መልሱ ሲ ነው ማለት ነው። ኩዌስችን 32 calculate the energy of radiation emitted from the electron transition from infinity to stationary state first of the hydrogen atom with Rydberg constant given RH is equal to 1.07 times the power of 7 ተሰጠናለች ሜትር ኢንቨርስ ሶ ፕላንክ ኮንስታንት ኢዝ ጊቨን። ጥያቄው ምንድን ነው? ኤሌክትሮን ከኢንፋይናይት ከሆነ ኢነርጂ ሌቭል ወደ ስቴሽነሪ ወይም ወደ ኤን1 ቢመጣ ከኤን ኢንፊኒቲ ወደ ኤን1 ቢመጣ ኢነርጂው ምን ያክል ነው ጥያቄው። ስለዚህ እነዚህ አማራጮች ተሰጥቷቸዋል። ወደ መልሳችን እንግባ። የተሰጠን change in energy which is equal to minus 2.18 times to the power of minus 18 joule into what 1 over n final square minus 1 over n initial square ነው ጥያቄው ጊዜ ሰጠን from n infinite to n1 ይሄ ከመጨረሻው ኤነርጂ ሌቭል ወደ n1 ቢመጣ ማለት ነው። ስለዚህ መተካት ትችላላችሁ። so minus 2.18 times to the power of minus 18 joule into 1 over n final square means 1 over 1 square minus 1 over initial ደግሞ infinite ነውኛው so the whole square እንደዚህ ማለት ይችላልላችሁ። this number is 0 ስለዚህ የሚቀራችሁ 1 over 1 square 1 ነው ራሱ so change in energy which is equal to minus 2.18 times the power of minus 18 joule only ነው የሚሆነው ማለት ነው። so the answer is this one. okay በደንብ ማየት ያለብን 34 ለማለት ነው። እዚህ ላይ ጥያቄው ያው ማን ነው 18 ለማለት ነው። የምናገኘው ቁጥር
አሁን ያየነው ነምበር ነው። ግን እዚች ላይ ምርጫዋ ትንሽ ኪሎ ጁል ስለሚል ያው በቀላሉ ትረዳላችሁ ያስባለሁ። -18 ነው ኪሎ ጁል ስለሚለን እኛ ለአንድ ሺህ ማካፈል ነው። ስለዚህ መልሳችን ኤ ነው ማለት ነው። በ18 እና በ21 መካከል 3 ስላለ so the answer is ኤ ይሆናል ማለት ነው። መልሱ ኤ ነው። question 33 the wavelength of the radiation emitted when in a hydrogen atom electron fall from infinite to stationary one will be ያው ዌቭሌንግዙን በዙ ማግኘት እንችላለን። ኢንቨርሱ ይሄን የተሰጣችሁ አሁን ደግሞ ከኢንፋይናይት ወደዚህኛው ቢመጣ ምን ያክል ዌቭሌንግዝ አለው ነው ጥያቄው ብለን ኢነርጂውን ቅድም ካልኩሌት አድርገናል። በኩዌሽን ነምበር 35 ካልኩሌት አድርገናል። አሁን ጥያቄው the wavelength of radiation emitted when in a hydrogen atom electron fall from infinite stationary state to infinite to what stationary state ወደ 1 ማለት ነው። ከኢንፋይናይት ወደ 1 ቢመጣ so wavelength ምን ያክል ነው? ስለዚህ wavelength ኔት ቴክ ነው from what infinite to n initial ቢመጣ ነው ጥያቄው። ስለዚህ ላይ ቼንጅ ኤነርጂ ስትፈልጉ ቼንጅ ኤነርጂ which is equal to ስንት ነበር ይመጣልን? -2.18 times the power of -18 ጁል ነው የሚመጣው። የተጠየቅነው ግን ዌቭሌንግዝ ነው። ሶ ዌቭሌንግዝ which is equal to ስንሰራው ጊዜም hc over what ቼንጅ ኤነርጂ ማለት ትችላላችሁ። ይሄ ማለት በአነጋገር 6.626 times the power of -34 multiplied by 3 times the power of 8 divided by what change energy it is negative የሚለውን ነገር መቶ ይቻላችሁ ዌቭሌንግ ስለሆነ 2.18 times the power of -18 so wavelength which is equal to 9.2 times the power of -8 ይመጣል -8 ስለዚህ የማድረው 92 ናኖሜትር 92 ናኖሜትር is the answer። እስቲ ምርጫዎቹ 91 ናኖሜትር 192 406 ናኖሜትር 9.1 times the power of -8 ናኖሜትር so the answer is A 34 which of the following set of quantum number represent the highest energy of an atom highest energy of an atom የሆነው ነው n3 l2 means 3d ማለት ነው n4 l0 n3 l0 n3 l1 ሌሎች መቶች ያላችሁ n እና l ካወቃችሁ ኢነርጂ ማወቅ ይቻላል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ሲሰሩ n3 l1 ማለት ነው l2 ማለት 3p ማለት ነው 3d n4 l0 ማለት 4s ማለት ነው n3 l0 ማለት 3s ማለት ነው n3 l1 ማለት ደግሞ 3p ነው so the answer is a ነው ማለት ነው a is 3d highest energy አለው ማለት ነው so the answer is a question 35 how many orbital is or are possible for the quantum number n3 l0 ml plus 2 ነው የሚለን ጥያቄው n3 ሆኖ እያለ l2 ሆኖ ml plus 2 የሆነ ምን ያክል number of orbital አላችሁ ነው የሚለን ይሄን መስራት እንችላለን given n3 l2 ml plus 2 ቢሆን ነው የሚለን ይሄንን number of orbital ለመስራት ስትፈልጉ ምን እንደምታደርጉት ml which is equal to from -l0 including up to l ነው so -2 -1 0 1 2 so plus 2 የምትባለው አንድ ኦርቢታል ብቻ ናት so given ኦርቢታላችን 1 ኦርቢት ብቻ ነው ማለት ነው okay so the answer is A 1 orbital question number 36 the orientation of an atom anatomic orbital is governed by A magnetic quantum number B principal quantum number C azimuthal quantum number D spin quantum number the orientation of an atomic orbital is governed by atomic orbital አሁን እያንዳንዳቸው principal for quantum number የራሳቸውን አፕሊኬሽን አለ ስለዚህ ለምሳሌ principal quantum number n ብለን የምንጠራው size and energy of an atom ነው እንዲሁም ደግሞ azimuthal quantum number ወይም l ብለን የምንጠራው ደግሞ shape of sublevel ነው የሚሰራለን ml ወይም magnetic quantum number ብለን የምንጠራው ደግሞ orientation of orbital ነው ስለዚህ direction of orbital ይሰራልናል ስለዚህ እሱ ደግሞ የሚነግረን ማለት ነው direction of orbital determined by magnetic quantum number ml በml ነው represent የሚደረገው so the answer is A question 37 which of the following is not possible arrangements of electron in an atom given n5 l3 ml0 ms1 over 2 b n3 l2 ml minus 2 c n3 l2 ml minus 3 d this one
ፖሲብል ኖት ፖሲብል የሆነውን ለዩ ነው የሚለን። ይህን በቀላሉ መለየት እንችላለን። N5 L3 it is possible ምክንያቱም ፖሲቢሊቲ ይኖረዋል። N5 ነው ማለት L4 መሆን ይችላል፣ L3 መሆን ይችላል፣ L1 መሆን ይችላል፣ L1 L0 መሆን ይችላል። እነዚህ ሁሉ ፖሲቢሊቲ ያሉት። ስለዚህ L3 that's possible ይሄ ይችላል። ML0 ይቻላል ምክንያቱም L3 ሆነ ምንም ማድረጋችሁ ML0 መሆን ይችላል ከኤል ያነሰ ነምበር እስከሆነ ድረስ። MS ደግሞ 1/2 it is possible። BN3 L2 ይቻላል። L ማለት N-1 ስለሆነ ML-2 it is possible ይሄም ይቻላል ማለት ነው። N3 L2 ML-3 it is impossible ሁልጊዜም ML L ሊበልጥ አይችልም። ስለዚህ መልሳችን ሲ ነው ማለት ነው። ሌሎቹ it is possible ናቸው።